Maris primis apostoli, Magnaria Dei. Alleluia, alleluia, alleluia. Laudate Dominum, laudate omnes angelieibus, laudate omnes virtutes eius, laudate sol et luna, laudate omnes stella et lumen, laudate celi celorum, et acre omnes cre super celos sunt laudant nomen Domini. Via ipse dixit et facta sunt, ipse mandavit et creata sunt, statuitea in eternum et in seculum seculi. Preceptum posuit et non preteribit. Laudate Dominum de terra, dracores et omnes abissi. Ignis grandum ex glacie spiritus procellarum, quae faciunt verbum eius. Montes et omnes colles, ligna fructifera et omnes cedri, messie et universe pecora, serpentes et volucres venate, reges terre et omnes populi, principes et omnes iudices terre, juveres et virgines, senes cum junioribus laudent nomen Domini. Quia exaltatum est nomen eius solibus. Confessio eius super celum et terra, exaltavit cornu populi sui. Hymnus omnibus sanctis eius. Filiis Israel populo appropinquantis ibi. Gloria Patri et Filio, Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper,